patopod dirina tu niolina. Nagabe sa dadaging do nasida na duway. Asa dadadua be nasida tung sa dadaging do. Akup ni didok Tuhan Yesus ganub na paulakon na niolina. Iya soalani na marmainan na pangalaku posado. Pangalaku donang na mabuak na sirangi. Ato na pinadomu ni debata dang jadi sirangon ni jolma. Songonod do didok debata tubawa. Songi hamu maparlihutamu nabe songon Kristus na makaholongi huriyai. Jala na mangaleho dirina humokopsa. Unang muru kamu do pak nasida. Ikom maroha hamu madongani nasida. Sanga bahen nasida. Songon dongan panean dihanguluan nasora suda. Dungi songonon didok hatani debata tu akaburu-buru. Dioloya kaparopuan mabawa nabi songon pangoloi di Tuhane. Ay bawa ido ulu ni pardihutana songon Kristus ulu ni huriyai. Ikon botor, porman, toman, mardongan halabohon doho hademahon. Nitod parange ni boru-borui. Imana arga di jolo ni debata doho di jolo ni jolma. Atong songon akan namar pangarange hon hata ni debata mahamu. Sumolukon para siniroao doho habesaron. Doho haserebon ni roha mahamu. Masih pauneonea mahamu doho masih asian. Saluhu riting ni roha, muruk, rimas, panonggahihon doho pangicahioni, dao masih kamu. Alai digijang ni saluhu nai, masih haholonga mahamu. Ay ido rahu-rahu ni nasundenggan dungi dami nasiat debata ima mangarajai di bagasar rohamuna jala saluhu nabinahemuna marhite-hite hata manang pabahena totong mai marhite-hite goar ni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulaumuna atong nunga dibege hamu hata ni debata taringo turuh ni pardogas saripeoni. Namanukum mau nuain jumolo diho ale pangoli si Febri Daniel Pasaribu. Olo doho maka jongjoko di jolo ni debata na boto saluhut doho di jolo ni akadongan na pungudiso. Na dipangidoro hamdo si Erlinda Herawati na niriri mon gabedongam musaripe. Olo doho maka holongi bana siya nasa roham. Doho mangulahon siya nasa gogom. Huhu marparangeho parangena badia rap doho ibana. Naolo doho mga juaju doho hagaleonna. Tungsura humurang parangena. Jalan asotupa paulahommu. Manang tadi konommu ibana paima disirang hamatea kamu sogot. Molo naung sadaroham mangoloi saluhu nae dokma. Namanukum mau diho ale inang Erlinda Herawati niriri ni si Febri Daniel Pasaribuon bahedongan nasaripe naolo doho makajong joko di jolo ni debata na boto saluhut doho di jolo ni dongan na pungudison na dipangidoro hamdo si Febri Daniel Pasaribuon gawe sinodukmu olo doho maka holong ibana siyan nasarohang doho marpangalahon ature marado ponibana doho marparangehon parange nabadia pabuah halak kristeko jala nasotupa mahiloloko manang tarikonomu ibana paima disirang hamatea kamu sugut molo naung sadaroham mangoloi saluhu nai dokma atong masileho tangasiamu mahamu pabuahot ni padamuna. Naposo ni debata duau nama buan hatana tuhamu marhite-hite goar ni debata ama dohot goar na anak na Tuhan Yesus Kristus dohot todi porbadia doau madok
Na pinadomu ni debata dang jadi sirangon ni jolma. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakko Tuhan debata mabuhina Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu, jala di pasor homa damena tutod di munabe. Amin. Satu-satu. Selamat ya. Tunggu.